Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Iti agda mga oras tayo kakabsat. Alas 5:51 iti agsapa. Medyo nalamot nga agsapa iti kablao kuman kakabsat kada kayo nga adda ka isip-siba iti radyo da iti dating nga gundaway orepay kada giti nakatune inan diti live streaming tayo iti dating nga tiyempo na imbag nga agsapa tayo amin nga awan labas na kakabsat madaydayo iti apo na naaddan tayo manen ti gundawayan nga nakariing tatno ti kasta marik natay manen iti ayat na iti dating agsapa aduman ti pakariribukan tayo aduman ti sangsangon tayo nga problema anyaman kakabsat ti manglaplapod kada tayo itdin tayo amin kadagiti ima ti apo ket sinanamaak iti panagbalegi tayo iti daytoy nga aldaw makipagpaset dating nga programa ti agsapa napnon iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dating nga stasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsa ka magkabkablaw kada kay si aldaw iti Webes Lawrence Salazar. Is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eyes, all is peace forevermore on that golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see, and I look upon His face, the one who saved me by His grace. When He takes me by the hand and leads me through the promised land, what a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows there, no more burdens to bear, no more sickness, no more pain, no more parting over there, and forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be.
Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. May siya kadagi in revised nga kanta kakabsat. What a day that will be when Jesus, we can see Him face to face. Nagpintas kakabsat. The most awaited part. Kaya iti panagbiag tayo kakabsat ko na awanton iti saksakit. Awanton iti pain. Yeah, awanton iti problema. Kit dumting to jal daw kakabsat. Nga i-assure na tayo ni Apo Diyos nga mapan iti kingdom na. Kikita tayo ito di tangatang. I-assure na tayo ito. Iyapan na tayo di lugar kung saan po tayo nararapat. Siyempre di kingdom na Apo Diyos. Agtultulo tayo. What a day that will be. Anyan tunday tanga aldaw nga nakaraglag sa kakabsat. Ngayon tun makita tayo ni Jesus tayo nga manubot kin mangisalakan tayo. Anyan nga ragpo, anyan nga ragsak. Iti dahil nga gundaway kan tapaylaan ka talaga nga makapabindisyonan kabsat na dayaw at Apo kat kita nga kanta kat nangaganyo mo yun iti pagsasalitaan tayo iti dahil nga gundaway di libro kabsat iti paltiing kapitulo 21 aging gana iti 4 kasi iti salitaan na kakabsat kalpasan na nakitak iti baro a langit kin iti baro a daga awanan iti imuna a langit kin iti umuna nga daga awan betten iti taaw kat nakitak iti nasantuan a syudad iti baro a Jerusalem abubaba manipud langit aggapo iti Dios akas iti babae ang nakausan nga agkasar ken mangpadpadaan iti lalaki anangi kalay sa kenkwana. Verse 3 nakangngegak iti napig sa atimek ang naggapo iti trono kunana agnaedan iti Dios iti sidong dagiti tattao magipagtaing to kadakwada ket isudan to iti ili na kadwadan to iti Dios ket isuda iti Dios da apunasen nanto dagiti luada awanton iti patay ladingit panagsangit wenno ut-ut agsipod talimbawasan dagiti unang nga banag kinuna iti nakatugaw iti trono pabaruel kon iti amin a banag kinuna na pay kanyak isurat mo daytoy mapangnamnamaan ken pudno nga dagitoy asao kinuna na pay natungpalan siya iti alpha ken iti omega iti pangrugyan ken iti panungpalan siya sino man amawaw ikakto iti kalintigan nga uminom iti ubog iti danom iti biag. Verse 7 daytoy iti gunguna iti agbalegi siakto iti Dios na ket isunto iti anak ko ngem nakapatbuteng iti pagbanagan dagiti takrot dagiti traidor dagiti naderep, dagiti mamapatay, dagiti man nakikamalala, dagiti man nagananito, dagiti agrukrukbab, kadagiti dijusen, ken amin nga ulbod, agyandan to iti danaw, iti gumilgilayab nga poy, ken aso pring eso iti maikadwa nga ipapatay. Yan. Sirate masayay. Well, iti Diyos, iti mang bendisyon, kadagiti sasaon ng iti binasa, iti dahitingal daw. Iti Biblia kakabsat iti sasao iti Apo saritaan na nga iti tunggal maysa nga nangawat ken Jesus akas manubot ken mangisalakan na ket gangan na edda ken agdaldalyasat lang dito lubong ken asawan alien tayo lang kaya han nga dito iti permanent nga residence tayo kakabsat kun ta agdaldalyasat tayo lang ken kas adda tayo kakabsat dito lubong adu dagiti banbanag kaya adu dagiti banbanag nga mabaling nga manglapad kinyam mabaling nga mangriribok amang ado dagiti banag nga mabaling nga manglapad iti panagtultuloy mo nga makipanpanag na kini Jesus. Panagserbi ti Apo kun natay manlangan adda nga dita saksakit, adda ka nga panakapaay, maupay ka, ipapatay, ura pa iti diablo makibibiyang nga kang kanayon kada tayo ti panagserbi tayo ang kaday. Aramidin na amin tapno ti kas alilawan ken parigaten na tayo kas agdaldalyasat tayo dito lubog. Agaramid nga kang kanayon iti wagas at ti kastahan tayo nga agtuloy. Lapadan na. Kas panay kun agarot iti naglablawas nga daw nga dress rehearsal iti panagbiag tayo habang agrubot tayo habang agre-rehearse tayo dito kakabsat. Adu digiti strategy nga aramidin na tapno ti kastalapadan na tayo. Ngem may isang rag-ukada tayo kakabsat nga mga maamuan nga iti amin nga mangmangted iti dadagsen mangmangted iti riribok mangmangted iti lapad iti lubong saan da nga mabalin nga sumurot kada tayo kakabsat handa nga mabalin nga sumurot
kada tayo. Aya, iti lugar kung saan nga isagsagana ni Apo Dios iti tunggal maisa kada tayo. Madaydayaw iti Apo. Dumtong ti aldaw kakabsat nga malpaston iti panagdaldalyasat tayo dito'y lubong. Aya, ket nasalun at tayo nga dumanon iti lugar nga isugsugana ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Adda tayon ton itinatalged kuna nang kantatat tayo what a day. There's no pain, there's no sickness. Ket makita tayo ton iti rupan-rupa iti Dios. Anyan kakabsat nga aldaw to daytan. Aya, adda tayon ton itinatalna, adda tayo tinatalged ken perpekto nga lugar. Ngem ammo kakas adda tayo pailaeng agdaldalyasat kakabsat. Aya, mabalin nga mariribukan tayo. Adda dagiti maupay, adda dagiti sumangsango iti adu nga parikot. Ngem ammom kani kabsat nga dumting to iti aldaw nga agsardeng daamin dagiti ket pulos nga saan munton nga mapadasan madaydayaw iti Apo. Well, kahit kuman ti makipagsaot ti kastoy kakabsat iti daytoy nga gondaway, haan na tayo nga pulos nga masurot dagiti anyaman nga banbana nga manglaplapad kada tayo diti daga. Inton mapantayin to iti sidong iti Apo. Kaya ang gana dagiti pain, dagiti problem, sickness, when anyaman pa'y kabsat nga lapad, dito ilang daga. Handa tayo nga mabaling nga surutin to iti pagarian iti Apo. Di verse 4, kuna nasaan tayo nga mailibak nga iti biyag tayo ditoy, ket biyag nga napno iti riribok, panubok, kendidigra. Inaldaw-aldaw mangmangag tayo iti balita maipapan iti naduma-duma kakabsat nga saksakit, panakaupay, aya, uray pa iti patay, disgrasya ditoy, disgrasya ijay. Awan iti makitam ti mukang bibig tata, uri harvest time. Aya nga, nagrigat iti biyag, nagrigat iti biyag. Ngim iti Biblia saritaan na kakabsat, aya, Job chapter 14 verse 1, iti tao amaya nakiti babae, ababa dagiti aldaw na, ken napno iti riribok. Saritaan na mo di Juan, Kapitulo 16, versikulo 33, kakabsat, dito'y lubong adan to iti rigat tiyo. Ngam, manginanama kayo, siyak iti pinarmet iti lubong. Siyak pinarmet kon iti lubong. Mamati ang kakabsat nga, amin nga adang agdingdingig kanya kita, awit-awit yo. Dagiti marka wenno piglat iti panagbiagyo, iti panagbiagyo, iti bagyo. Puso ken panunot yo kakabsat. Adda dagiti planom. Nga saan nga natungpal ket mabalin nga nangipaiking ka iti liday. Nang discourage ken ka. Ket adu kada tay kakabsat iti napadas iti kastan. Kuna na di verse 4, awanton iti patay, awanton iti ladingit, sangsangit win ut-ut, agsipod talimmabasen, dagiti immun una nga banag, iti langit awanton iti patay. Amen. Awanton iti makali ken makita nga tanam. Awanton iti ladingit. Aya nga awanton iti agladladingit nga ayatem iti biyag. Iti langit awanton kakabsat iti liday. Awan ti anyaman pay nga marik nga sakit, riribok pan nakaupay. Aya, nga mapatpadasan tayo dito'y lubong. Pudno nga iti biyag tayo dito'y ket ladawan iti liday. Ngem uray pa ngem awan uray maysa kadagiti kakabsat iti pan nakaupay, panubok, parikot, pan nakapukaw, iti gayam wenno ayatem iti panagbiag. Saksakit, kinakapoy, iti mabalin nga sumurot ken kasadyay. Ijay langit awanton iti sangsangit. Dagitoy dagiti tiyempo nga kasla malmus tayo kakabsat iti adu nga parikot. Wenno paspasamak iti panagbiag tayo. Daytoy dagiti tiyempo nga kasla adda tayo kakabsat iti murdong iti tali tayo ket kasla saan tayo nga ammo iti aramiden tayon. Kabsat saan ton nga mapasamak iti kasta ijay langit. Hallelujah. Mabalin nga mariribukan ka iti panagbiag mo ditoy daga. Ngem saan na ka nga mabalin nga surutin ijay langit dagitang mangriribok, mga perperde, mga discourage, mga upay ken ka. Iti langit saan kanton kakabsat nga makarikna iti sakit. Dagiti banbanag nga dagiti banag nga pagbanbanlugam di trabaho, mabalimot nga gapo iti napisikalan nga sakit, disappointment, didigra, kasumaangot tayo iti naduma-duma kabsat nga pakasamakan iti lubong. Kabsat iti nasayaat nga dama gawin iti good news. Awan iti anyaman kadagitoy, iti mabalin nga sumurot kada tayo. Awanton iti ospital. Ijay, awanton iti eksisina nga pampamilya, awanton iti panubok ken rigrigat iti gloria. Amen.
Aya, iti langit awanton iti luwa. Dahito iti dagop iti nagasat kinaikari nga kasasaad tayo iti langit. Amin nga banag nga mangipa iti panagsangit kinliday kada tayo maminsan ton nga mapukaw da ket saan da tayo nga mabalin kakabsat nga suruten iti langit. Mabalin nga suruten na tayo. Iti laday, iti inaldaw-aldaw. Ngem kaya ito nga ibaga keng kakabsat, iti dating nga gundawa, iriribukan na kaman iti liday, ngem saan nakakabsat nga mabalin nga suruton to, iti langit. Now, iti saludsod ko, kaya ito ka din iti mapat iti langit tayo. Kaya, ado na kita nga saludsod ka kakabsat, kaya ito ka din mapanan isidong ti Apo. Ado na kiti papastor ko nga kasla jojok talaga kakabsat. Dagiti nga papastor ko na nga kanayan privilege may papat iti langit ngem ibagam umunadan anda magakayat. Ngem parakin niya kakabsat, kapit problema nga Aya, pagayatan na lakit din ni Apo Diyos, apay nakidingak, when apay talakpadak, no pagayatan ni Apo Diyos, kapapanakon, wow, yan ang pinakahihintay natin sa buhay po natin, ang kaday. Dahil tayo urahin tayo. Aya, dahil tayo isang saganaan tayo dito Ay, nakuna na, after that program, alain ka na, praise the Lord, hallelujah. Kaya makita kiti Diyos kon, manubot kin mga isalakan kon. Kaya ngayon, pagayatan lalaki, day. Ang kumagay, bagang agramid katiwagas, tapno tikas na, apang kadilangitan, no, perfect time ni Apo Diyos. Urayam, di pag isunga siyempo na, ngalain na ka. Kaya, pwede niya pa iti makita tayo kakabsat. Kaya, iti verse 8, pudno nga iti amin nga mapaspasamak dito daga, kat supapak amin iti basol tayo. Kaya, nga, may samot lang nga kinapudno kakabsat, nga gaputaad da nga agtataeng ni Satanas dito'y lubong, araramidin na amin, tapno ipayan na tayo iti ladingit. Iti tarigagay ni Satanas, itunggal may sakit, dadailan na, parbaken na ka, ikatan iti ganas mong agserbi iti Apo. Kat saan nga agsardeng data, ginggana nga saan na ka nga makita nga matnag, ken maupay, data iti goal na kada tayo kakabsat nga namati, kada tayo agserbi iti Apo. Iti umo nga Pedro, Kapitulo 8, 5 versikulo 8, kuna na, agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas iti diablo, akabusoryo, kasalyon nga ngumurnger-nger, ngagsapsapol ti alununan na. Itinagan na iparangarag na iti kababalin na iti tarigagay nakin dadi ngay ado dagi Bible verse nga ipakita no siya asino ni Satanas. Sumaligan iti 5. Umuna nga Pedro Kapitulo 5 versikulo 8. Aya kabusor. Iti awag ken kuana. Iti Mateo Kapitulo 4 versikulo 11 diablo. Aya Juan chapter 8 verse 44 mamapatay. Iti 2 Corinthians chapter 4 verse 4 Diyos dito'y lubong. Matthew chapter 4 verse 3 nya manulisog kunada. Agtura iti lubong iti kinasipnget kunana iti Ephesians chapter 6 verse 12. Ulag kunana pay iti Genesis chapter 5 verse 4. Aya managdakdakas di Matthew 13:95 dagiti ti panangiladawan dakin ni Satanas kakabsat. Adu pay dagiti tinagan na ket iparangarang na ti amin na kinadakas na. Ngem dagiti anak iti Dios kakabsat, dagiti namati, dagiti nangawat ken kuana, ket addaan iti personal nga relasyon ni Jesus, mabalinda na kunaan pumanaw ka sa anak nga masurot iti balay iti amak. Wow. Adda ti authority tayo kakabsat, adda iti mabalinda nga panglaban. Nga handa nga kabailan ti sumurot kada tayo nga mapan iti langit. Kaya riribukan na kaman diti daga ni Diablo, ngem saan na ka nga mabalin nga suruten iti langit agangga ang na lang isuna ditoy. Ang gana lang rabrabaken na ka, kumbaga. Nga man ka mabaling ka sa giden, handa ka nga mabaling nga sumurot iti enti isang sagana na iti Dios nga papanantay kakabsat. Hallelujah. Aya, iso nga aging gana no pa adu dagiti mapadpadasan tayo, uno araramiden na nga wagas, mabalin tayo nga very powerful. Yung sabihin po natin in Jesus name, wala kang karapatan. Awan iti karbengam diti biag ko gapot pag-ari po ako ng Panginoon. Aya, kaya pwede makita tayo, iti verse 2 and 8. Aya, salitain na maipapan iti syudad iti Dios. Okay. Nya kunana, salitain na maipapan iti ti baro nga Jerusalem. Kunana kahit, iti dayag nga lugar, makita tayo to iti dayag iti Dios. Iti ranyag nga umasping iti maysa nga bato, napateg unay. Kas bato nga haspe, agan ninaw, akas la kristal. Amin tayo kakabsat, nalaka tayo nga makaramit iti basol. Saan kaday? Amin tayo.
kung isasalik iti sarili kakabsat, amin tayo. Kaya upayin tayo iti Diyos, uray no kuna tayo nga naisalakan tayon. Kaya nakapoy tayo nga pagbaligyan iti basol. Hindi nga naisalakan na tayo ni Jesus, insalakan na tayo iti supapak iti basol. Di Romans chapter 8 verse 1, awan garud ita iti anyaman nga panakadusa a maipatay kadagiti andaking Kristo Jesus. Inlapsot na tayo iti panakabalin ti basol. Iti Romans chapter 6 verse 14, saan arumba nga agturay iti basol kada tayo, saan na kayon? Wenno saan kayon nga agbibiyag iti sakop iti linteg no dikiti sakop iti parabor iti Dios. Kastamat nga naisalakan tayo manipod iti presensya iti basol. Ngem daytoy nga bendisyon umaylaan kada tayo into numalpas iti biyag tayon ditoy lubong. Kuna iti Biblia dumteng to iti tiempo nga mabalbaliwan iti tunggal maysa nga namati ken imawat ken Jesus naisingsingayan nga aldaw nga amin nga tarigagay ken pagayatan na mapukaw to amin. No dumteng to iti dayta nga aldaw amin nga anak iti Dios mailap to manipod iti presensya iti basol. Ket saan ton nga agbasol daytoy nga bagi kakabsat kaputa adda tayo to sidong iti Apo. Kung kuna aje makungkunadan to kung kunain tayo nga we are glorified body. Kaya antayin to makariknan ti ladingit, antayin to makariknan iti anyaman nga sakit no dikit di mabalin iti program ti Apo ket agdaydayaw tayo latan iti sidong na nagragragsak tayo tulat ti jayan. Amen. Maadan tayo iti bagi ken pagyanan nga nawaya iti basol ken iti sulisog kakabsat iti panakapadas. Kaya nawaya tayong ton, nawaya tayong magidaydayaw ken Jesus, nawaya nga agbiag nga perpekto para iti dayaw ken gloria iti Apo. Riribukan na kaman dito daga iti basol kakabsat. Na dumadung mga klase nga basol, ngem saan na ka nga mabalin nga suruten ijay langit. Amen. Hallelujah. Ina pa iti maudi kakabsat iti verse 8. Saan na ka nga masurot dagiti managbasol. Amin nga insawang ko napintas ken makayayo kadagiti na isalakan. Ngem adda iti makapaladingit dito kakabsat. At mayroon po yung bagay na nakakalungkot. Yung verse 8 po na ngem. Datingam na ka, yung verse 8. Ngem, nakabutbuteng to. Iti pagbanagan, dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderep, dagiti mamapatay, dagiti man nakikikamalala, dagiti managan anito, dagiti agrupbab, kadagiti dijusen, ken amin nga ulbod. Kaya, agyandan to iti danaw iti gumilgilayab nga apoy ken asupre nga isu iti maikadwa nga ipapatay. Dayta ayat iti kakabsat iti pakadagsenan tayo iti dayta nga gundaway. Hala nga siya ket sapay kuma na makipagpasit kay iti dayta nga dadagsen kakabsat. Ngem dayta iti supapak dagiti agkedked nga mamati ken Jesus. Dayta iti supapak kakabsat dagiti nga mangawat kini Apo Dios nga mangonor mang-recognize kini Apo Dios. Kuna na di Juan kapitulo 8 bersikulo 24, kinunak ngarod kada kayo, amatay kayo kadagiti basbasolyo, tano di kayo patyen ni Jesus kadagiti basbasolyo, matay kayto. Saritahan na dito dagiti tattao nga awanan iti pamati. Dagiti awan panagtalikda iti Dios, dagiti tattao nga saan nga isalakan babaon iti panakadada iti relasyon kini Jesus. Ayatek nga kabsat, mabalin kas agdingdingig ka iti panagadal tayo maipapan iti langit. Ken dagiti banbanag nga saan nga makasurot iti langit. Ket kung kunam dayta iti lugar nga kayat kung mapapanan inton pumanawak ditoy lubong. Yung kayat kung ibaga kayo iti dayto nga aldaw kabsat. No saan mo, wenno saan ka nga maddaan iti relasyon ken pamatim ken Jesus. Saan kanto nga pulos nga makadanon iti lugar. Gisagsagana, perfect place for the believers and for those who are followed Jesus. The followers in Jesus. Dili agruk-rukbab kay kuana. Dili mamati kay kuana. Psalm 9 verse 17 ko na mabasa tayo. Patay iti tungpal iti amin ang manakdakdakes kastamot dagiti saan nga imawat iti Dios. Saan pa nga naladaw iti amin ayatik nga kabsat. Mabalin ka nga maisalakan. Ket mabalin mo iti maisalakan iti dayta nga gundaway. Bigbigam nga sika ket managbasol. Laglagi pam ken awatem nga iti supapak iti basol. Anyaman nga aramidem kakabsat.
Araramidim man itinalimod dayta. Awam uri ta umot makakikita isong agbaso laklata. Adda iti supapak na dayta kakabsat. Haan man nga makikita iti tao, nga makikita iti Diyos dayta nga aramidem. Kaya kunam siguro makaligtas ka iti batas. Kaya nakaligtas ka dagiti tao maging ang dagiti pagalagadan ka dagiti luglugar yung numhakan to nga makaligtas ka kabsat iti consequences na dayta nga aramidem. Sa grapem no anya iti inaramid mo. Adda iti supapak nga ayat nga kabsat. Panunutem nga ayatan na ka iti Dios. Ket natay ni Jesus. Tapno isalakan na ka. Manipod iti basol. At dapat yung daway mo. Umasindig ka keng kuana ita. Ipudnom amin nga basol mo keng kuana. Ket awaten kas manugbot ken mangisalakan mo iti mangisalakan mo ni Jesus. Amoy kakabsat nakarebok iti panagbiag tayo. Ang mabaling nga adto ti dadagsen mo iti daytoy nga gundaway. Sika nga dumdumngeg ka siba iti radyo da. Mabaling nga mariribukan ka ket ano nga problema. Aya ang masakit doon awampay ni Jesus ken ka. Imbaglaan nga no adda iti Dios ken ka amok nga malag-anan ka kabsat. Kadagiti nga dadagsen ket adda iti kaduam nga magbaklay dagiti nga problema. Kabsat aduman dagiti mangriribuk ken ka ditoy lubong. Ngem no addaan kay di personal kinatalgad nga relasyon ken Jesus. Saan kang madanagan? Awan tayo pay laeng ipagtaengan tayo. Adda tayo pay laeng gikabsat iti panagdaldalyasat nga agturong iti langit. Kasapulam ka di nga ibaga amin nga pakadagsenam ken Jesus ita. Kasapulam ka di iti maaddaan iti nadalgad nga relasyon ken kuana. Mabalin marigrigatan ka agsipud ta saan nga natalgad ti relasyon mo ken Jesus. Mabalin mo nga iurnos dayta itakabsat. Kahit mumot ka di, nga masadig ken maisalakan ita. Mabalin na nga ramiden ni Jesus ken ka, idi daytoy nga gundaway kakabsat. No kahit mong awatan, kahit mong agbalin nga candidate, aya nga mapanto iti pagarian iti Apo. Dawatek man nga agtamad kay iti daytoy nga gundaway. Kit sumurot ka man iti apagbiit nga hararag ko. Kararag nga na impuswan ayatek nga kakabsat. Kararag nga manipod ikaunggan iti puso. Sumurot ka kinyak, Apo, nangag ko iti sasaom iti daytoy nga bigat. Agyaman ak iti nawadwad nga parabor mo ken ayat mo. Umasidegat nga adan iti panagpakumbaba iti puso. Nabigbig ko iti kinamanagbasol ko. Pakauanan dak. Ket manipod iti daytoy nga aldaw. Dalusam iti biyag ko. Ikatam iti anyaman nga kinarugit ken basol. Nga adda kanya. Ket kayat ko iti agbyag nga makay-ayo ken ka. Kastamot apong kayat ko, iti makipagtaing to ken ka, intundumteng iti aldaw. Manipod iti daytoy aldaw, sikat agbalin nga Apo, manubot, kin maisalakan ko. Isurat mo itinagan ko iti libro iti biyag. Ikawus mo kanya, iti kinasanto. Amen. Apo gyamanak, kadagiti kakabsat nga imawat ken iti daytoy aldaw, tultuloy kang agtigna iti biyag da. Sikati magipay iti amin nga kasapulan da Apo uripay. Iturong mo Apo iti daytoy nga kabsat iti church wenno kapilya Apo nga mabalin nga pagdaktilan iti na espiritu no Lord God. Agyaman kami iti presensya nga nakiaddamanen iti daytoy nga gundaway Apo iti bendisyon ken parabor mo kadagiti nga kakabsat. Iya dayom Apo ti aniaman nga basol sulisog wenno panangalilaw ni Satanas kadakwada. Ipaay mo Apo ti kanayon nga protection mo para kadagiti amin nga kakabsat nga dumdumngeg ita. Adaman ti anyaman ti sangsangon da Apo. Anyaman Apo ti pakarilibukan da iti daytoy aldaw. Iten mi kadagiti ima mo Lord God. Giyaman kami o Dios iti pamabilig manen iti daytoy aldaw. Thank you Jesus. Kukum aming glory, aming dayaw ken panagyaman. Iti nagan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Well, hantay ba dinggenen, i-background tayo lang the sound kakabsat with the music ipa-play tayo kay ni Brother Josh. Agpatingga ngem magururay ti sabali Okay, pas dingdinggan tayo langit nagsamidin nga dinggan ket kaman nga kablawan kada kayo aming nga dasipsip ba iti radyo da iti daytoy tundawan imbang agsapat tayo. Amin. Nga awan labas na ayat nga kabsat ket kahit kuman nga kablawan ni Sister nga Mila nga kabanyero Chinkirakal. Good morning Pastor and everyone. Praise God. Sir Leia kabanyero, good morning. Blessed morning Pastor Lawrence, Jennifer Caro,
Maylin Timbresa, Tamayo, Sabado, kuna na good morning, Pastor. Kini Sister nga Teresita Malagayo. Blessed Thursday morning po, Pastor Lawrence, Pastor John, family sa lahat na nakikinig sa broadcast na ito. Ni Sir nga John Chris Zambrano Tobias, blessed morning, Pastor. Sister Malu Nabila, good morning po, Pastor. Pastor Lenny Giev, good morning, Pastor. Praise the Lord. To God be the glory. Kinianting Alina nga Valentin, good morning. Kini Teacher nga Lerma, Madam Principal, blessed morning po. Teacher Lerma Valenzuela Pascua, good morning. Ma'am Rubilin Darok Agustin, praise God. Have a blessed morning, Pastor and family. God bless po. Okay, kay Sister nga Ruby nga Salting, good morning, Pastor, and God bless po and family. Sister Ellen Lamo, good morning. Si Darlene Pascual na yung Bagagsapang, Pastora Marcelita Bagno, amen, blessed morning po, Pastor. And Pastora Jen, all listener, Madaydayo, Iti Apo, Jem Basug, blessed morning po. Morning, everyone. Sister Madam Shirley Dumon, blessed morning, Pastor Lawrence, and Pastora Joy. God is our comfort and strength. Kuna Philemon de Jesus, blessed morning, everyone. Tita Arlene Pascual, have a blessed day, and everyone happy watching and listening. Yonora Solaria, kuna na. Amen, blessed morning, Pastor, and everyone, amen. Vivian Buenavente, praise the Lord, amen. Kini Madam Ivy Tungpalan, okay, Jacob, Noel Jacob, amen. Pastora Teresita Lasiste, amen. Uncle Wilson Ganueva, good morning. Pastor Junimil Hipol, Dita Rizal Rosa Pela, good morning. Sister Delia Arok, good morning. Good morning, Pastor. Pastora Jen family sa lahat ng anak ng Diyos, hallelujah, and thank you. And thank you, Lord, to all blessing. Amen. Kung ano yung Wilson Villanueva. Meron Somera, good morning. Geraldine Mariano, amen. Ma'am Lourdes Gatiwan, Pastor Roger, good morning po. Sister Lea Cabanyero, kini Pastor Teresita Martinez, Eddie Balvin, good morning. Ma'am Biron, Sir Alex Pascual, good morning kada kay amin dito Bacnor. Si Kaplegna, amen. Kung ng Gemma Basug, Merlinda Pagaduan, God is good all the time. Philemon de Jesus, good morning. Kini Pastora nga Teresita La Sister Ramirez, amen and amen. Thank you, Pastor. Itinagmayat nga mensahe ita. God bless you always and your family. Reynold Somera na good morning kada kayo amin. Well, agyaman man kakabsat iti last ud iti 30 nga minutos nga inkay panagdingeg iti daytoy nga programa. Sapay ko makakabsat iti nga mensahe nga talagang nabalitukan nga sa saud ti Apo ket pagbiyagan tayo iti inaldaw-aldaw. Agyaman man iti last ud iti 30 nga minutos nga inkay panagdingeg iti daytoy nga programa ti Agsapa Anak Nuan iti namnama. Good morning and God bless everyone. Anyan nga rakurag sakti agsapa at kanayon iti namnaman gaput sa uti apu amang mangega iti may nga radyo mapagtalkat iti damo jak kayat Manggigan tayo ti programa ti Agsapa Anak Nuan ti namnama.